My dear friends, my Armenian heritage, which to me has been an inspiration, has enriched both my career and my life, for which I shall always be so very grateful. This is Kay Armin, in a message to you. Sireli Haide Nagits, I'm doing my good deed for this day by lending a hand and my voice to a great and worthy cause, the annual appeal of the Armenian General Benevolent Union, affectionately called Parikordzagan. To me, it is a second Mayrhayastan, for through two world wars and massacres, it has helped bind up the shattered remnants of our strife-torn people, and for over a half century, the AGBU has lived up to its noble creed, good deeds in times of need. This organization truly personifies the golden rule in action. How many cups of sorrow has the AGBU emptied and filled with the milk of human kindness? Thousands of lips could attest to this. And once primarily concerned with the physical survival of a large masses of Armenians, the AGBU now devotes much of its time and resources to the survival of precious Armenian cultural values and enhancing their significance. AGBU acts of goodness reach out in all directions. This organization is like a lighthouse beaming rays of hope and good cheer to the aged and sick in hospitals and homes, to the young in schools and orphanages. Beyond this, the AGBU scholarship grants and loans have helped many Armenian students to acquire a higher education, thus enabling them to qualify for the finest positions. And believe me, our youth has that something special which makes for outstanding individuals. To me, the worst waste in life is the waste of talent. Our people have so much more to give if given the proper chance. And one of the major AGBU objectives is to provide these chances. The AGBU educational programs run the full gamut from Ipen Kims to Magna Cum Laude. A wonderful instance of the AGBU youth program is Camp Nubar in the Catskills, where Armenian children can get close to nature and feel their native roots. Then take the AGBU chapters, of which there are close to 100 here in the United States. Each one of these is an orbit of social and cultural activity that results in a tremendously satisfying sense of Armenian togetherness. There is the literary side of the AGBU, which has sponsored the publication of such meaningful books as Vahan Kirkcan's History of Armenia. Also the literary quarterly Ararat, which has provided a brilliant showcase for brilliant, brilliant Armenian writers. Then there is another AGBU title, Treasured Armenian Recipes, of which I'm sure I must have given at least 200 copies of to my Armenian friends who didn't know enough to buy it, and also to all of my American friends who call me and say how wonderful it is to be able to cook like an Armenian. All in all, here is an organization that is sympathetically all things to all Armenians, broad, human, and compassionate. The AGBU has many constructive plans for the future to meet expanding needs, whose fulfillment will further enhance our Armenian image, making us even more proud to be what we are. Your contribution, be it ever so modest, can help put over the AGBU 1964 annual appeal. So won't you please do what you can, give what you can, and give as much as you can. Now, for which thanks, and I, Kay Armin, thank you, and may God bless you all. And now, I would like to present to you a very great humanitarian, a wonderful human being, a friend of all of us, and a very dear friend of mine, the president of the Armenian General Benevolent Union, Mr. Alex Manoogian. Սիրելի բարեկամներ, ապրիլ 15-ին լրացավ Հայկական Բարեկորձական Ընդհանուր Միության հիմնադրության 58-րդ տարեդարձը, զոր գտնեն մեր մասնաճյուղերը զանազան կարգի հանդեսներով աշխարհի ամեն կողմերը։ Այս հանդիսավոր առիթով
Horun Karkankov, Kokegochenk, Mermutian, Mezanun Himnatrin, Bogos Pasha, Nubari, Yevir Korzagisnerun, Amma Hishadag, Voronk Merbatmutian, Tijvarim Mekshachanin, Meraskin, Barkevetsin, Anneman, Gazmagerbutium, Boris Sprats, Pur Parik Nerenzat, Mezi Sorvetsuts, Mergarik Nere, Mer Michosnerov, Hokalu Imasutune, Yevdvav, Hamerash, Utragan, Ashkadan, Kadarlutase. Ansno das Nemagnerun, Irimastun Arashnortnerun, Nivirial Kordishnerun, Yev Havadavor Antamaxpian Chankerun Shnoriv, Parekordzagani Sharkere Stvaratsan, Nutagan Michosnera Avelsan, Yev Zaraitian Kanag Novoraga Parsatsan. Aniga Tartsav Hai Jovurti Huisin, Vstautian Yev Bardutian Aragan. Ir Vaelats Vargin Berjahos Abasusnernian, Amendari Anor Vstahvoh, Mezakumar Gdagnernu Nviradavutunere. Իր ներշնչած հույսին կեղեցիկ աղբյուրներն են իր գրտական սկանչերի հաստատությունները, որոնց երջանիկ ականատեսներն եղանք վերջերս միջին արևելք կադարած մեր ուղևորության միջոցին։ Պարեկորձականին մարուցած ծառայությունները չեն նվազած այսօր, ընդհակառակն անոնք շատացած ու կերաճած են։ Այս մասին կպավագրանանք թիվերու լեզվով խոսելով, թե անցյալ տարի մեր ազգապահպանման ծերնակներուն համար $700,000 բատկարելի գումար մզախսած ենք։ Այս պատեհությամբ սիրով գողջունեմ ամենքդ, իբր հավատավոր անդամներն ու անգելս պարեգամներ մեր միության, և սրդակին գոչ կնեմ բոլորիդ, որ աննգուն հավատքով և անսպար երանտով շարունակեք հարաջ տանիլ Բողոս Նուբարին սկսած լուսավոր գործը, ընդլայնեք անոր եկամուտի աղբյուրները, կուրկուրակ անոր գարույցին ու նկարագրին վրա, Եվ թարնակ վերջապես արժանավոր ժառանգորդները ասկային թանգակին ավանդիմը, հայկական պարեկորձական ընդհանուր միության, այսինքն մեր գիտակցության և հավաքական աշխատանքի ծերագերդին։
Սերկդ իմ ուղեղ իս երգարը, ոն իմ կյուդս խմարելու։ Վեր մելու խարշապին մեջ, աղբյուրներու գարգաչին մեջ, զաղիրներու պաժագին մեջ, հողերու լայն արկանտի մեջ, այս սիրիգուն, թղրտակին ու խոլապար, մեր
Ասնի ոգին Աստված իջավ Երգինգներեն Աստված իջավ Մեսրո մի մութ խցիգեն ներս Աստված իջավ Եղիցի լույս ըսավ Աստված Արմեններու եգրին համար Եղիցի լույս Եվ եղև լույս Մեսրով հայտարերու թիմաց կեցող Թուն աթամանթյա աբարաժ Օ աբարաժ աբարաժ Օ սրբազան աբարաժ Թուն հելեններեն հրճակված մեծադիդ ղոս ագումիտ Օվ մենագյաց Օվ մակիստրոս Ահավասիկ երկու հայքերն Օսաննա քեզ գքորան Օսաննա քեզ Օսաննա քեզ Մենք վարդանահաղ աբարայր համար մեծ է դի մեծ զենք և խաչ մեր օգնույն։ Մենք էչ միածնի հաբատ ժայրամատ ուր բուրկը բշրի ձոգը թարերում։ Մենք աշխարաս բյուր աստուզավոր չի, որուն դեմ խաբար մի զուր կպախի։ Վասն Հիսուսի, Վասն Հայրենյած, հարաջ! Վարդանի հրամանը կորած, Քիչ հետո արդեն խառնուրդն է անհուն, Կյանք է տան զինվորներն հայուն, Կներդին ընդեմ սուրին նիզագին, Որոնք խաչերում վրա կկոտրին։ Վարդան իր ջերմակ ծիով, զրահով, Ամենք են առաջ ամենքին եքով, Հաղթեցինք կսե, պարսիկը փախավ, Ուգինա դալով իր հոգին ամպավ։ Տարերը գանցնի, հայց վարդանը կաչ, հայց վարդանը սուր, գետա միշտ առաջ։ Մենք սրախողող ապրիլ 24, մենք միլիոն շիրին, հողմացրիվ դերև, Ավիլյան սուքին և մոխրին վրակոս, ող մենք 28 մայիսի արև, մենք բանդուղթի թուղթ, մենք ամպույն գրում, մենք հայրենավիշ կարոդի արձում։ Ահա որ պամ մայն դեղ գգադարվի մութին մեջ, կսպաննեն ասկ մայն դեղ, որ գյանք ուներ և շնոր, ուներ հանջարն աբրելու, նորոքելու ալինք զինք, կեղեցկացած երդագավ ու թարմացած ահ որքան, և այդ ասկը մեր իններ, և գսպանեն զայն հիմա, զայն գսպանեն օգնություն, ահ օգնություն։ Ո մենք ոսողի աշկին պուշ երկատ, ո մենք աշխարհի անարդար ու խուն, Խիղճը խարանող արդարության խայտ, Ես տաշիկներու թավիշ ու խարխուն, Սեղանի ռումբի վես սարսող, թագող, արդար բահանչի պրունց բիժաթող։ Եվ մենք, վաղը, մենք հաղթության կոմպյում, հաղթության կոմպյում կուր հողի վրա մեր, Մենք ձավասարդի արավոտ ծիցխուն, Մենք շղտայազեր ձարաղ արդաբաս, Մենք պատյան են թուր սրածող եպրատ, Մենք աշխարագալ անգախ արարատ։ Բիդի հասնինք սրպազան լեր կադարիտ, Երբ չրեղեղը նուպերուն կտնե վերջ, Ու արյուլի ձովեն հատնին ձյածան, Երբ մորդված հաղության աղամին, վերադառնա արհավիքի մերեն, ցիթենի հաշտարար ջուղը բեռնին, պիտի հասնինք կատարիտ։ Տես մեր շարքերը խանդապոր բուարի, տես մեր կարոտը խայանքով պահակնի, տես մեր հոգին քուցներու տես մաքուր, ուգանքը մեր, տես, Jai
La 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 la
si ok nu mem hima vorai sa shkaru era papane vorna me ki Pai lumes un azul, insai lumes un querito. Asa umes, asa umes, ieri azul, umes canciun pizzato. Etna iumes, ema iumes, colui so, lusa bases, carna lusa bas. Esa brumen, cocaroto, cohui so, coach quero vehem pierda. Galises, galises, duhin po, magises, magises, are vo. Galises, galises, duhin po, im pianchi aravo. Galises, galises, duhin po, magises, magises, are vo. Galises, galises, duhin po, im pianchi aravo. Instes numes, chatas numes, nazera, Kočkeru mare mne šomu, Kuna jume su šo jume smazera, A pjuri pestica bu. Ješi kitem te vrdegi su jeka, Kanač karna zicer na kipes, Kuči kajrim srti me cerči kar, Ima siro tovem je. Galises, galises, duhin smo, Magises, magises, stare vod, Galises, galises, duhin mo, im pianchi aravo. Galises, galises, duhin mo, magises, magises, arevo. Galises, galises, duhin mo, im pianchi aravo. Galises, galises, duhin mo, magises, magises, arevo. Galises, galises, duhin mo, im pianchi aravo. Imkianki aharavo, imkianki aharavo. Thank you.
Yes, Arustiem, Chan, yes, Arust.
Gjon shnarkuser Gjoh bar kem jem arel veroz Zov paro Gjon shnarkuser Gjoh bar kem jem arel Hanka im kanceri zernik se shenu azan kim kan el var başla metari zer nam berce u anaha yar na na nay chan na nay yar na na nay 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 yar na na nay chan na nay yar na na nay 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 yer ge gachonem al chunem yes kori Aşkar kamin aha etmez Şav yevdaliz im barcun git Yez aruz yem yez bahtavar İm zanın tiyan vay zararen El aşkar çem kalu honor İrde vaz yevdaliz Yang Savidyan Zadzeyir
tun garav dar paken te verovat losazir gyan savidyan zazir Oh.
You have just heard the opening measures of Horuh Torin from the Komitas Batarag, sung by solo tenor Vahan Hanzadian and the Camerata Singers, conducted by Alan Hovanes. To commemorate the centennial of Komitas Bartepet's birth, this selection and many others of the master are soon to be issued in a two-record stereo LP album, The Music of Komitas. Under preparation for the last year by the Komitas Centennial Committee, no effort has been spared to make this recording one you will prize for all time. Here are the superb solo voices of Metropolitan Opera stars Lucine Amara and Lily Chukazian, of the inimitable Kathy Berberian, of the great bassos Ara Berberian and Michael Kermoyan, and of a newly risen opera star of the first magnitude, tenor Vahan Hanzadian. In the choral works, the unique Camerata Singers, conducted by composer Alan Hovanes, and in Komitas's only published work for solo piano, Maro Ajemian playing the 6 Armenian dances. The recordings were made under the artistic direction of Shahan Ardzruni, formerly organist of the Komitas Choir of Istanbul, which was founded by Komitas Vartapet himself. Listen now while Lucine Amara sings the opening measures of Gurung. And here is a part of the dramatic Mogats Mirza, sung by Ara Berberian. Has heard Lily Chukazian can ever forget the velvety richness of her voice. Listen. That was Keller Toler. And now the dark splendor of Michael Kermoyan's bass in The Anguish of Anduni. For a change of pace, listen to the saucy Chemkirna Hara, recreated by Kathy Berberian. You may have heard Maro Ajemian play Komitas's 6 Armenian dances on a concert program. She plays them all on the record. Here is the first, Yerangi.
Much of Komitas's music was written for performance by his own chorus. Here again are the Camerata singers led by Alan Hovanes in Yeri, Yeri, Yeri Jan. These records come in a deluxe limited edition, boxed in a handsome carton, with a full-color reproduction of the beautiful painting of Komitas by his close friend, artist Panos...